Digan hola. Hola. Bueno, vamos a hacer slide. Me caigo. Vamos. Mira la plasticola. Ahora vamos a hacer tu plasticola. Anda más para allá. ¿Y tu bol? El bol. Toma. Préstame este slime. ¿Lo vas a hacer? No, para que lo voy a mostrar. Vamos a hacer este slime. Bien. Ahora pasame. No, ¿para qué vamos a hacer el slime? Para. ¿Ya? Bueno, vamos a poner el plasticola. Obviamente. No tanto porque, o sea, necesito para mi escuela. ¿Está? Voy a hacer un pancake. Bueno, ya está. Y vamos a remover. Me lo hizo como si se le empieza a formar acá. Bueno, y vamos a echarle las... ¡Ah! Desperdicié plasticola. Bueno, y vamos a echarle ace. No tanto. Ahí está. Vení. Uy, me pasé. Ahí está. Ahora sí, A remueve. mí sí me está formando. No lo saqué porque se te va a pegar en las manos cuando yo te diga a sacar. Muy chiquito mi slime, pero es un slime. Sí, no importa. También me queda un poco de rojo. Uy. Bueno, yo no lo voy a agarrar con las manos, chicos, porque, o sea, esto está bien pegajoso. Vengan más para acá, si no, no se ve. Oh, está todo por plástico. Lo que se ve es la ley. No importa. Bueno, vamos a seguir removiendo. Yo lo voy a empezar a agarrar con las manos Yo mías. también puedo. A ver, sí, no sé, es como que no se le pegue. A mí ya se me está empezando a pegar, no sé a ustedes, pero bueno. Es cuestión de amasar, chicos. Me salió. A mí El de también. la brisa también y el mío también. Muy Sí, poca plasticola. sí, es que no tenía tanta plasticola por eso. Y además también es para las Parece telaraña. Sí, es que es cuestión de amasar. Ya me está pegando. Ay, no sé. Bueno, ¿quieren que las ayude? Sí. Bueno, ahí voy. Ya no. Es cuestión de amasar así. Parece la masa. Bueno, y a mí me quedó así. Miren cómo suena, espera. Miren cómo suena. Se me está pegando todo en la mano. No me quedo yo. Uy, el tuyo sí que está bien pegajoso. Y no tocaste el mío todavía. Espera, dame. Uy, no lo mezclaste bien, Jasmine. Que no me llamo así. Bueno, se llama Jasmine, pero no importa. Ella Alexandra. Búsquenla en Alexandra, no sé cuánto. Moreira. Bueno. Y ya salió este slime. Ameo. Bueno, y espero que les haya gustado mucho este video del like. No se olviden de suscribirse, comenten, esperen que la voy a ayudar a ella. ¿Ya está? Y sí, en mayor parte lo hice yo. Bueno, le vamos a mostrar cómo quedaron. Venga. Muestren. Este. Ay, que se me cae. Ay, que se me cae. Bueno, nos vemos, chao.